Hello students, আজি আমি class 9 advanced mathematics exercise 2.1 বাকি কেইটা question কৰিব গৈ আছো। question 3 টোৰ পৰা আছে আমাৰ আজি। question 3 টোত কৈছে আমি proof কৰিব লাগে যে A and B implication B or A or B. Okay, if A and B, then A or B are two statement, তেনেহলে ইহঁতক কি লাগে, এই গোটেই statement আমি true বুলি proof কৰিব লাগে মানে এই গোটেই statementটো আমাৰ proof লাগিব, আমাৰ যিমান ভ্যালু ওলাই ইয়াৰ proof কৰিব লাগে। আমি তাৰ আগত আমি প্ৰথমে কি জানি লওঁ, and conjunction টোত কি হয় গৈ, all false except true হয় গৈ, বাকিখিনি false হৈ গৈ, হয়নে? or conjunction কি আছিলে, false হ'ব, বাকিবিলাক all true হ'ব, হয়নে? আৰু আছিলে if and only, if then, হয়নে? implication টোত কি আছিলে, two, if two then false, কি আছিলে ইয়াটোত, এই ভ্যালুটো কি আছিলে, false আছিলে, হয়নে? বাকিখিনি true হৈ গৈ ন। আমি এতিয়া পাতি যাওঁ, কিমানটা ভেৰিয়েবল আছে, a and b, দুটা ভেৰিয়েবল আছে a b, নে? দেন আমাৰ কি আহিলে, a and b আহিলে, a and b আহিলে, তাৰপিছত a or b আহিলে, a and b, a or b, ন? দুটা ভেৰিয়েবল আছে, তেনেহলে আমাক কেনেকে সুইচ টো ট্ৰু false false, নেক্সট আহিলে ট্ৰু false and conjunction, ইয়াত কি আছিলে, এনত কি হ'বগৈ, ট্ৰু বাকিকেইটা false অৰত কি আছিলে, false or statement থাকিলে false বাকিকেইটা true। এতিয়া ইহঁতৰ দুটাৰ মাজৰ আমাক কি লাগে, ইমপ্লিকেশনটো লৈ ল'ব লাগে, হয়নে? ইয়াত লজিকটো আছে ট্ৰু বাকি ট্ৰু অনলি টু ফলছ কি আছিলে, গ'ল এইটো ট্ৰু ফলছত ফলছ হ'ব, বাকি সব ট্ৰু। that means টু ফলছ নাই, ইয়াতো টু ফলছ ফাৰ্ষ্ট টু আহিব লাগিব, হা, ট্ৰু হৈ গ'ল। that means কি হ'ল, এইটো এটা টোটলজি হ'ল। আমি কি পালো, গোটেইখিনি যদি ট্ৰু পালো টোটলজি হ'ল, হ'বনে? therefore a and b is always true. Means proof. Now আমি the next question to লৈ যাওঁ, ইয়াৰে b part to লৈ যাওঁ, b part to দীঘলীয়া, a implies b implies c, তাৰপিছত কি আছিলে, a implies b and b implies c, next আছিলে ইহঁতৰ a implies c, তাৰ লগত কিন্তু আছিলে গোটেইকেইটা আছিলে, হয়নে? a implies b and b implies c implies c, এইটো উলিয়াব লাগে।
কেইটামান ভেৰিয়েবল আছে, তিনিটা ভেৰিয়েবল আছে। তিনিটা ভেৰিয়েবল থাকিলে আমি কেনেকৈ ইউজ কৰিছিলোঁ, চাৰিটা ট্ৰু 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 ট্ৰু, ফলছ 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 ফলছ, দুটা দুটা ট্ৰু ট্ৰু ফলছ ফলছ ট্ৰু ট্ৰু ফলছ ফলছ ট্ৰু ফলছ ট্ৰু ফলছ ট্ৰু ফলছ ট্ৰু ফলছ। প্ৰথমে ট্ৰিটো থাকি গ'ল ইয়াত। এটা ৰোডৰ ঘৰ বনাব লাগিব। নেক্সট কি লাগে আমাক, A implies B লাগে, B implies C লাগে, হয়নে? দেন ইহঁতৰ n উলিয়াব লাগে। তেনেহ'লে কি হ'ব, A implies B and B implies C, তাৰপিছত নেক্সট লাগে A implies C, ইহঁতৰ n টো লাগে। A implies B, B implies C, and A implies C. A implies C. Okay, now sound. A implies B. If they not কি আছিলে, only two false কি আছিলে গৈ false আছিলে, বাকিখিনি two false বিচাৰো, two false এই দুটা false false, বাকিখিনি all are true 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 true। PC ইয়াত T বিচাৰো, TF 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 এইটো TF, এইটো TF হয়নে, F F, বাকি সব true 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 true। now ইহঁতৰ কি লাগে এতিয়া, n লাগে। n ৰ লজিকটো কি আছিলে, 2 2 2 আছিলে, 2 2 2, বাকি সব false হয়নে, 2 2 2 false false false, 2 false 2 2, only 2 2 2, সব বাকিখিনি সব false। now এতিয়া এইডাল বেলেগ হয়, A implication C that কি আছে, S C S C S এইটো 2 2 2 2 false বিচাৰিব লাগে, 2 false that called 2 false আৰু নাই, second number to false আৰু fourth number to true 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 true। now এতিয়া ইহঁতৰ গোটেই কেইটাৰ কি লাগে, এইটো আৰু এইটোৰ মাজৰ
implication to লাগে true false true false true false true false নাই true false নাই কতো true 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 সেইটো তোমালোকৰ answer আছিলে hence কি হৈছিলে সেইটো এটা always true আহিলে now 4 number question to চাওঁ the 4 number question টো আমি proof কৰিব লাগে যে negation and negation of p and negation of q equivalent to p or q p q পাতিলো negation p negation q negation of p and negation of q the negation of p and negation of q now p আৰু p or q এইটো পাতি যাব লাগে এতিয়া আমি 2 2 false false 2 false 2 false negation of p means false false 2 2 negation of q false 2 false 2 yeah ইহঁতৰ n লাগে nত কি আছে true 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 বাকিখিনি false ইয়াৰ negation লাগে ইয়াৰ negation মানে false become true false become true false become true true become false আৰু p or q লাগে p or q অৰত কি আছিলে false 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 বাকিখিনি true therefore কি আহিলে you observe আমি কি observe কৰিলো যে therefore negation of p and negation of q equivalent to p or q এইটো এনেকে চিন দি দিবা লাষ্ট এইটো আমাৰ এ আহিলে আমি বি টো কৰিব লাগে p q negation of p negation of q এটা এটা কৰি লৈছো তাৰপিছত কি আছে implication আছে negation of p plus negation of q আৰু তাৰপিছত negation of p implies negation of q next is negation of p টো already আছে negation of p and q আমি কৰিবলৈ চাওঁ true true false false true false true false negation of p false false true true negation মানে ইয়াৰ negation কৈছে true to false হৈছে true to false হৈছে true false true false negation of q true false true false আৰু এইটো true আহিলে implies কি আছিলে আমাৰ true আৰু false always false হৈছিলে বাকিখিনি কি আছিলে আমাৰ true আছিলে ইয়াৰ চাওঁ আমি এটা দুটা true false false true false থাকিলে false হ'ব আৰু নাই নহয় true ইহঁতৰ negation false ইয়াৰ negation false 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 true now negation of p and q তেনেহ'লে nত কি হ'ব false 2 2 2 আহিব বাকিখিনি false আহিব 2 2 2 ক'ৰবাত কিবা হৈছে নেকি false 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 let's do true false no
negation false. Okay. Now n 2 to 2 আহিব 2 false. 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 PQ no false আৰু এইটো false আহিব কিন্তু ইয়াত নলালে আমাৰ 2 to false আহিব 2 false 2 false false to 2 আহিব ইয়াত false 2 আহিলে হৈ গ'ল means equivalent. Now my last question আছে 5 number question to আমি কৰি দিওঁ 5 number question test if correct or incorrect মানে প্ৰথমে কৰিব হলে এইকেইটা মনত ৰাখি ল'বা simple ticks এনত কি হয় গৈ 2 and 2 কি হয় গৈ 2 হ'ব গৈ আৰু অৰত কি হ'ব গৈ false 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 হয় বাকিখিনি true আৰু implicationত কি হয় 2 false কি হয় গৈ false হয় বাকি সব true p q p implies q negation of p negation of q negation of p implies negation of q now কৰি যাওঁ আমি 2 true false false 2 false 2 false implication of কি আছিলে 2 false false হয় বাকিখিনি true negation of p negation 2 false 2 false false হলে 2 হল false হলে true হল negation of q true হলে false আহিলে false হলে true আহিলে true হলে false আহিলে false হলে true আহিলে false হলে true no implication ইহঁতৰ দুটা implication কি আহিলে 2 false false আহিব বাকিখিনি true আহিব এটা কলে 2 to false false আহিব false false 2 আহিব ইয়াৰ implication false to false আহিব false false to 2 আহিব implies নহয় false to 2 আহিলে 2 আহিলে 2 false false আহিলে এটো 2 আহিলে এটো আমাৰ কারেক্ট স্টেটমেন্ট হয়নে চোৱা কোনটোৰ লগত এটো লগত এটো negation of p to relate কৰিব দিছে হয়নে এটা 2 হয় জানো ইকুইভ্যালেন্ট নহয় দেখো কি লিখিম আমি therefore p implies q is not equivalent to p implies incorrect né to ki ho incorrect statement ho incorrect correct hole now c to le jao ami c to the same pq p implies q negation of p implies q negation of q p implies negation of q true true false false true false true false implies implication or কি দিছে 2 to false হ'ব বাকিখিনি true ইয়াৰ negation false false of true true false true false negation of q false 2 2 become false false become 2
আৰু কি লাগে P আৰু Qৰ ইমপ্লিকেশ্যন উলিয়াব লাগে হয়নে এতিয়া আমাক কি চাব লাগে টু চাব লাগে টু ফলছ এইটো আৰু এইটো হয়নে টু ফলছ বাকীখিনি কি হৈছে টু ফলছত টু হয় ফলছ টুৱে হয় তেনেহলে আমাৰ কি হ'ল সেকেন্ডটো আমাৰ wrong statement হয় P implies Q equivalent to P implies Q which is not equal it means ক'ত গ'ল এইটো লগত এইটো equivalent হয় জানো so F T T F T নে আমাৰ আহিব C2 আছে পাতি যাওঁ আমি প্ৰথমে ব্ৰেকেটৰ কেইটা পাতিম P Q P implies Q হয়নে তাৰপিছত কি আছে negation of P implies Q এই পাৰ্টটো হৈ গ'ল এতিয়া এইটো চাওঁ আমি এইটো উলিয়াই লওঁ negation of P negation of Q তাৰপিছত কি আছে ইহঁতৰ implication আছে P implies negation of Q এইটো লিখি লওঁ Q and negation of P আমাৰ লাষ্টতো আছে তাক্স গোটেইটো লিখি দিওঁ P implies Q and Q implies P true false দুটা ভেৰিয়েবল আছে P and Q only false true false এতিয়া nত কি আছিলে 2 and 2 only 2 আছিলে অৰত কি আছিলে false only false আছিলে বাকিখিনি true আছিলে ইয়াত all true হয় ইয়াতো all false হয় implicationত কি আছিলে 2 implies f equal to কি আছিলে ইয়াত f আছিলে P implies Q কি আহিছে তেনেহলে 2 false চাব লাগিব false চাব লাগিব false 2 হ'ব 2 হ'ব true হ'ব আমি false পৰা start কৰিছিলো সেইটো কি লিখিলো two false two false two false two true ইয়াৰ negation false two false negation of P false two true negation of Q 2 become false 2 false 2 now single P আৰু negation of Q লাগে ন এটা P আৰু negation of Q implication লাগে এটা 2 false বাকি নাই সব true now Q and negation of P Q and negation of P এটা Q Q আৰু এইটো ইয়াৰ লগৰ মাজত লাগে N লাগে 2 only 2 false বাকিখিনি সব false now ইয়াৰ next to কি লাগে ইয়াৰ আৰু ইয়াৰৰ অৰটো উলিয়াব লাগে তেনেহলে অৰ উলিয়াব লাগে false বাকিখিনি সব কি হ'বগৈ true হ'ব true
তেনলে এইটো স্টেটমেন্ট ট্ৰু হল নে ৰবা তাৰ লগত চাব লাগিব আমি negation of first লগত না এইটো ইয়াৰ লগত মিলাব লাগিব হৈছে নে false false আছে true আছে false true false wrong তেনেহলে আমি লিখিব লাগিব therefore negation of p implies q which is not equivalent to p implies negation of q or q and negation of p আজিলৈ ইমানতে যদি সেশনটো ভাল পাইছা লাইক শেয়াৰ সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা কাইলৈ নেক্সট ইন আনিম সেট থিওৰি ইউনিয়ন ইন্টাৰসেকশন এইবিলাক অনা হ'ব